Hepinize merhaba arkadaşlar. Marifetli Ellerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar ben hamuru biraz çok yaptığım için ölçü vermeyeceğim. Siz süt ve su ile birebir olmak üzere mayalı bir hamur elde edin. Salça ve kekik ile hamurumuza yetecek kadar bir sos elde edelim. Açtığımız pizza hamuruna salça sosumuzu sürelim. Dilediğimiz malzemeleri koyup 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında 10-15 dakika civarında pişiriyoruz. Arkadaşlar kaşarı sonradan koyun ki üstünde erisin ve tadı daha güzel olsun. Artı fırının en üst gözüne koyun ki alttan pişerek daha lezzetli olsun. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Videomuza destek vermek için beğenip yorum yapıp abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.